Pasian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zata nai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianawm sa Zogam tua ngong tung pa ding hai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zata nai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap pianna. Kei Zogam galkap ka kipiakna. Zogam galkap ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zata nai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zata nai banga, selung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Pasian thupha tawh tuni-in ah khatvei a thakin ah kal khat khit kal khat kimu thei i hih manin Topa in ah i masuan tekah Topa in hong kalsuanpih in i sep i bawlnate ahi taleh Zomite Topa in thupha hong pia tuni ciang dong Zogam ading inah Zomi movement hi taleh Zomi gam le minam ading inah mapang khempeuh tuni inah a thak inah Topa inah i omna ciatah thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni tukal sung inah nili ni, ninga ni, Thursday, Friday i Muvanlai Project tuni inah kipan kik thei ding i hih manin nungkal sung inah honpi khat inah Zogam, Zomi i kam bek tawh hi loin i pumpi taksate tawh i hih theihna, i pan theihna, i sum i paite tawh i gam le minam adingin piakkhiatnate nungkal sung inah Pasian thupha tawh minam adingin khaici tuh Topa in hong behlap ahih manin tua banzom inah tuni inah kipan kik thei i hih manin leitung mun tuam gam tuama om Zomi hing a kici i hi zongin Zomi movement, Zomite tualsuak thuneihna, Zogam, Malaysia, Kuala Lumpur Zomi khawmpi thukimna 2019 maban thukimnate tuni inah a tangtun nadingin Zomi makaite inah 2021 SAC in ukna a lak ma inah Zogam ading, Zomite adingin i maban hih SAC ukna sungah hih bang tawh Zomite kiom thei lo ding, kinungta zo lo ding ahih manin ci inah 2019 inah Zomi khawmpi sak le khang leitung mun tuam gam tuam a om Zomi sungah muan le suan mipil misiamte kikaikhawm in tuate tawh tuni inah thukimna kila in tuate tawh khawmpi Zomite adingin thupi tak inah a khatveina kinei thei inah tua tungah thukimnate mah siksan in tuni inah leitung bupa om hih lai munah live pan inah kong gen mah bangun Zogam ading inah ZPCC, ZRA EC i Zogam adingin Zomite adingin sak le khangah namdangte inah hong langpanga namdangte inah hong do phial zong inah tuni inah i hanciamna i kalsuannate tuni inah khah lo ding hi hang. Bangzah tan haksa taleh, bangzah tan i galte inah hong do taleh, bangzah tan SAC tawh kipawl hi hong ci taleh, Zomite tu nam tuamtuam tawh namdangte inah Zomite i kilem loh nading, Zomite khat le khat i kimuhkhelh nadingin ahi zongin Zomite khat le khat, Zomite kikalah SAC i suktuahna hangin ahi zongin ah Zomite kimuhkhelhna a tuamtuamte a om hangin ah tuni inah 2021 panin ah tuni inah 2025, 2025 kum 5 sung bang hong lut ahih manin tuni inah Zomite maban limci inah ZPCC kalsuanna, Zogam Charter siksana i kalsuanna, Zomi khawmpi Malaysia Kuala Lumpur siksana thu khempeuh tawh kimakaih inah thu tawh i kalsuannate pen tuni inah Pasian in hong dawng in sak le khangah nasem a tuamtuam, ZPCC department pan inah nasem a tuamtuam te inah maban hong nawk toto ahih manin Topa inah i lampi hong honsak hi cih pen khatvei mipi tungah kihanthawn hi hang. A masa inah tulaitak inah i gen ding inah a thupi pen tulaitak i Muvanlai Project nungkal a i pat, nungkal sunga i gen khitsa hi mah taleh tuni inah Muvanlai Project 50,000 tulaitak inah ZRA EC inah a kisap uh le a deih deuh uh ahih manin tulaitak inah Zomi khempeuh thasan ding hi hang. I piak nop bangbang, i piak zahzah tuni inah comment tawh na pia unla, ken na minte uh hong lo ding hi. Na phone number uh le na min uh hoihtak inah na suaksak un. Na piak zahzah Topa na zah tampi hong thuk ding hi. Tua ahih manin sak le khangah om Zomite inah thasan khawm ding hi hang cih pen khatvei a kizawn hi hang. A pia masasa kihanciam in kidem bawl ding hi hang. I tuh khaici, i coffee man, i niangtui man te tuni inah i minam ading, i khua i tui, i gam i lei ah, i sanggam, i unau, i mipih, i sapih Zomite, Chin State sungah Zogam, Zomi i cih i pu i pa inah a sat tuni ciang dong khangthakte inah a kem ding, a zun ding i hih mah bangin tuni inah hih i Muvanlai Project tulaitak inah a kisam van ahi. Tua pen tuni inah i ngah zawh nading inah leitung mun tuam gam tuam a om, USA ahi zongin, Malaysia ahi zongin ah, Europe ahi zongin ah, New Zealand, Aussie ahi zongin, gam tuamtuam pana a omte inah tuni inah hih lai mun panin ah ZPCC website tungtawn inah nang mahmah inah direct inah khak thei hi teh cih pen khatvei a kihanthawn hi hang. Na min na khakna kician takin om ahih manin mailamah receipt zong na deih leh direct inah receipt zong hong tung pah ding hi. Tua ahih manin na nasepnate tuni inah i minam kalsuannate nangma panpihna hang inah Zogam sungah i Zomi mipi galkap, i minam galkap i te tuni ciang dong an nek tui dawn kitasam lo in tukguah nuai-ah tuni ciang dong Topa in hong kepsak in ah, an nek tui dawn hi ta leh nangma piakna tungtawn in ah khasim in ah monthly supply pen kikhak den hi. Topa thupha hi. Tua ahih manin i gam a kem ding, i gam a zun dingin gamdang ah nasem theite in sem in, gam sungah a kipiakhia theite kipiakhia in, tuni in ah i gam i lei i omna ciat panin ah Israel-te bangin ah a hu ding, a kem dingin ah Topa in ah i omna ciat ah i hih theihna khempeuh gawmkhawm in Zomi a dingsak dingte hi hang. I hih theih, i omna ciatciat ah i sep theihna, i pan theihna, i kipiakkhiat theihna khempeuh gawmkhawm in ah tuni in ah Zogam a kilam ding hi ta hi. Tua ahih manin lawphuai mahmah hi. Na piak zawh zahzah tungah Topa in a zah tampi in hong thuk ding hi. I muvanlai project a dingin ah piakhia nuamte in ah hong at suk ziahziah un la, comment zong na sim kawm ding hi ung, thugenna zong hong pai ding hi. Tua ciang in ah i Lucky Star One zong kilei thei lai hi, website ah zong kilei thei. Ya, online tung panin ah lai na khak nop le zong lai panin ah zong kikhak thei, kihopih thei a, i Lucky Star One zong kilei thei hi. Tuni dong Pasian thupha tawh minam a ding i nasepna pen a sawt lo in ah hong tung teitei ding hi. Tua ahih manin 2021 sungin ah gamsung buaina hangin ah kha gilo in ah Zomite hong buaisak mah ta se leh, tuni in ah kum 5 sung hong lut ciang in ah hunte hong kikhel toto in ah, tu laitakin ah Kawlgam sungah zong SAC zong lam tuamtuam tawh, amau zong lampi zong in ah tu laitakin ah dinmun tuamtuam kisak nading a gelnate uh hong zom toto a, Zomite zong i masuan zom toto thei ding i hih manin tu laitakin ah i maban pen limci hi. ZPCC, ZRA EC kalsuanna, Zogam Charter siksana tuni ciang dong maban ah i kalsuannate tuni in ah i kim i pam ah Zomite sungah hi ta leh namdangte in ah Zomite pen hong nawk nuam deuh hi. Chin State sungah tu ciangciang social media tungtawn a lai kiatnate tungtawn a i muh ciangin ah Chin State sungah CNA pen a thunei nuam le ukna za a nei nuam ahihna pen tuni in ah lai tampi tak i mu khin a, Zomite a om ciang in ah Zomite pen hong do to in ah SAC pen thauvui thautang khat zong amau lamah lawn loin, tuni in ah Khalkha khuapi a kap ding ciangin zong a dal ding in ah a kiging hi a cih mah bangin ah tuni in amau a khuapi uh kem in SAC tawh hong kileh uitui hong kipawl kik in ah Zogam sungah amau pen septheihna lam tuamtuam hamphatna hi ta leh a deih bangun a pian nadingin ah a nasepnate uh phamawhsak lo in ah tuni in ah Zogam sungah hong kuan kik zel hi. Tua ahih manin thungetna phawk ding hi hang. I gam i minam a ding, i makaite a ding hanciam ding hi hang. Tua banah tu laitakin ah zong thuthak ahi Kawlgam sungah tu laitak SAC deih lohna sungah thu tuamtuam, thuthak tuamtuam sungah tu laitak Zomite i party thak ahi ZNP zong matpongten ngaina tu laitakin amau zong taden ah i muh mah bangin ah tua khat thuthak Zomite sungah za hi hang cih pen hih lai panin ah ken hong gen sawn ing. Tua bek tham loin tu in ah hih lai munah i muvanlai project a dingin ah tu laitakin ah piakkhiatna tawh i pai toh kawmkawm in ah comment zong na sim ding ung, kong gen khak lo om leh hoihtakin hong gen unla, comment zong suakta takin na pia ziahziah un. Tua khit ciangin ah share hi ta leh, like hi ta leh, suakta takin ah star hi ta leh na pia ziahziah un. I minam a ding pangkhawm ding hi hang. I minam kithutuak kei hang i cihcih pen tunin a kua hiam a kithutuak lo ding. Tunin pangkhawm in ah star bek ahi zongin, comment bek ahi zongin, share bek ahi zongin, pek khat pek nih bek ahi zongin, tunin ah hih lai mun panin ah live ah kong genna tungtawn in ah pangkhawm le hang, tunin ah eite a kithutuak hi ziau hi hang. Mite in bangbang a ci zongin kithutuak kei hi, pangkhawm thei kei a ci uh pen tunin ah nang le nang kidong lecin a kua hiam a kithutuak lo. Nang in na pankhop kei a, nang in na pawlpih kei leh a midang hi tuan lo in ei mimal tungah a kigengente tungah hong kinga hi. Tua ahih manin ah tunin ah i hih theihna bangbang tawh pangkhawm ni. I sum i paite it sik kei ni. Tua ahih manin Topa in ah minam a it, Mosi in ah minam it, tunin ah Mosi mah bangin ah Pasian in ah a bawlsa minamte hong it in, amah a um lote that lel hi. Tua ahih manin i minam hong bawlpa i it mah bangin eite zong ki-it in, namdangte zong i mudah tuan kei hi. Tua ahih manin Zomite deih pen tunin ah Zogam sungah Zomite thuneihna, Zomite sunmang a tangtun nading. Tua ahih manin Zogam sungah Zomite hong uk nuam le hong nuaisiah nuam namdangte Zogam sungah i deih kei a, tuni in ah Zomite thuneihna i pu i pa khang in ah Zomite pen ukpi hun pan in ah Zomite ei le ei a ki-uk hi hang i cih mah bangin tuni in Zomite maban ah Zomite mah in zing vaihawm ding hang. Mipi galkap ahi ZRA EC in a kisap tu laitak Muvanlai Project sak le khang pan in ah mapang ding hang, hanciam ding hang cih pen khatvei kizawn a ngei comment ah hong at suk ziahziah vo le sanggam u le naute, Zogam pan ahi zongin, India ahi zongin ah mun tuam gam tuam a omte in ah, tu laitakin ah Malaysia, USA, a tuamtuam a om, Korea hi ta leh a tuamtuam a omte in ah na hih zawh zahzah tawh tuni in ah thasan ding hang. Ko zong ka hih theihna bang uh tawh hih lai munah ma hong pang hi ung. No zong na hih theihna uh tawh na omna pan un ah na phone tawh mek ziau lecin na phone tungah hong suak ziau lel ding hi. Na phone tawh na mek ziau lecin a website ah link ah na pia ziau lecin hong suak ziau ding hi cih pen khatvei kihanthawn a ngei. Topa'n thupha hong pia hen uh. In ah tu in ah ken comment zong na en zelzel ning in ah tuni in ah hih lai munah gen nop tuamtuam hong gen ding in ah Malaysia pan in ah ZNV Corp tavuan len ahi Pu Peter Kim in ah aman a gen nop bangbang, amah a sam hi ni in ah tua kawm in ah comment hong at suk ziahziah un cih pen dotna ahi zongin ah tu laitak i Zomi movement, Zogam kalsuanna, SAC le cih tuamtuamte khawng ahi zong dot nop bangbang na dot nop le zong comment ah hong at suk in, a dawng ding in ah zong hiah lawmte om thei, om zihziah hi, a hong dawng theite in hong dawng ding hi. Ken comment zong hong sim ding hi. Na minte uh, na omnate uh nong pulak na pulep phamawh lo hi. Minam a ding in ah lau ding hi lo hi. Tua ahih manin Zomite ki-it ding hang, kipumkhat ding hang i cih pen tu 2021 a SAC i ukna hong lak kik ciang a Zomi ahi tawm, Zomi a ut lo tawm cih bang hi lo in ah, tua ma pek in ah Zomite Panglong Agreement dong ah eite pen SAC Kawl kumpite tawh liangko kikim a Zogam, Kawlgam a ding a mapangte hi hang cih pen a khatvei a kihanthawn a ngei. Pu Peter Kim nang hun hong la aw le. New Zealand, Aussie ahi zongin, gam tuam Hello, hello. Hey, i dam kim tek hiam o, Zomite? Na khut taklam ung len masa ing ei. Zingpha, zanpha maw. US lamate a dingin ah zan hi ding a, ei Asia-te a dingin ah sun hi ding, zingsang, zingsang hi ding a. Kimuh loh pi takin tuni in ah i kimuh kik theih manin lungdam thu ko masa ing. A dam kim dingin ah hong lamen ing. Tuni in i gen nop thu in ahih leh, tu laitakin ah Zogam sungah, Kawlgam sungah thupiang tuamtuamte le Zogam sungah thupiang tuamtuam, Zomi sungah thupiang tuamtuamte hangin ah hong piang ding thute hi a. Tu laitakin ah khangno pawlkhat ahi zongin ah mate, kuakua Zogam galkap support hi ta lehang, PDF Zoland support te ta lehang, i support te i a zia tong mate, amau i thu le la, amau hong gual zo hi leh bangci cianga hamphatna om ding, hong gual lel hi leh bangci cianga hamphatna, hamsiatna ngah ding cihte a thei lo tampi tak, pheng len mangin ah, a thu a la kan het lo in ah, hai support gawp mangin ah mate, pum lawp gawp mangin ah, pum dian gawp mang hi hang. Tunin kong gen ding thu ahih leh pen, ZRA in hong gualzo hen la hi leh bangteng hamphatna kingah ding a. Tua ciangin ah CNA in ah, CC te in ah, Chin Pyine buppi ah gualzawhna hong ngah hi leh bang hamsiatna kingah ding hiam? Maw, tua teng hong gen suk ding hi. Khangthak tampi takin ah kingaihsun kha het lo. Tua bangin ah lungsim sungah, lungsim thu thu kha kingaihsun het. Ma kipang in ah, kipai zau in ah, i pai dan ding lampite kikhial in ah, Hih bangin ah kisiatna, support khat le khat mate, support khat le khat bek lo in ah i deihna a kibang na leng zong i lungsimte kisia in, kigal nei in ah i lungsimte kibat lohna hang kikhenna hong piang hi. Tua ahih manin ah i support in bang hang ahi ZRA le support kei a maw? Bang deihna tawh ZRA le in hong gualzo leh bang teng hong piang ding a, ken tua lamen a support ka hiam cih tua thulu teng tawh hong gen ding hi. Tu laitakin i theihsa mah bangin ah, ei Zomite pen tanga tuana kipanin ah i pu i pate pen ei le ei ki-uk in ah, i pu i pate in ah a diakdiakin ah Pu Kam Haute hun pan maw, Pu Kam Haute hun panin ah Zomite pen ei le ei ki-uk in ah ukpi hi in ah, tu hun bang hi leh pen bang tawh kingah i sun kiteh thei ding hiam cih leh, tu hun bang hi leh pen Singapore gam uk kumpi bang dinmun ahi hi. Tua hun, nidang lai in ah pen Lawngtha Cho sungah i lut ma in ah Tedim ukpi a cih ciang Tedim sungah, Tedim khuapi huam sungah om ahi Zomite ukpi, Zomite kumpi hi pah a, Falam ukpi a cih ciangin ah Falam Laizote ukpi hi pah in ah, tua ciang Hakha ukpi a cih ciangin ah Hakha gam sungah om Hakha Laimite ukpi kumpi hi pah hi. Tua mah bangin ah ei Zomite zong tua bangin ah kumpi a neite minamte hi hang a, ahi zongin ah Kawlmang khangto in ah Bogyoke Aung San in ah Kawlgam suahtakna hong lak ding ciangin ah mualtung mi teng tawh Panglong Sa Cho ci in ah Belpawl gam phuh theih nadingin ah mualtung mi tuamtuamte hong zol tak ciangin ah ei Chin Pyine ci in ah tua hun lai-in Chin Pyine om nai het lo in ah Chin Hill kici mate, Chin Hill kici in ah tua gam thum a uk khawmte kipawlkhopna Chin Hill Mangkangte in koihsak ahi. Tua sungah ukpi thumte va pai khawm in ah Panglong Sa Cho ah, aw, ei zong gam neuneu a i om sangin ah hih Belpawl gam sungah kigawm ni ei ci in ah tua tawh kithukim in ah, tua sua i kaihna hangin ah i gam i lei Pu Kam Hau gam pen Chinte, Hakhate mate, a diakdiakin Hakhate khut sungah va pia hi peuhmah lo hi hang maw. Panglong Sa Cho sungah zong bang thu om hiam cih leh Bogyoke Aung San in ah tua hi leh kum 10 khit kipawl phot ni in ah, kum 10 khit ciang no ut nawn kei ua leh no le no pai thei thei ta hi uh teh ci in ah tua na leng zong Panglong Sa Cho sungah om hi a. Tua mah bangin ah hun hong pai to, hong pai to in ah suahtakna i ngah a, ni hun hong tun, hun hong tun ciangin ah ni hun in ah Chin Pyine hong piangsak in ah Chin Pyine hong bawl in ah Chin Pyine hong pian khit ciangin ah ei Chin Pyine sungah pen i theihsa mah bangin ah, a tomin gen ni ci leng, Hakha ukpi, Falam ukpi, Tedim ukpi om in ah, tu laitakin ah gen ni ci lehang pen Tedim Khazai mah, Falam Khazai, Hakha Khazai cih bangin ah ukpi thum mah in ah i lungtang om veve hi. Banah i ziai tongte zong en ni ci lehang pen Falamte le Khalkhate zong amau le amau pen Kawlpau khong mah kiho maw. Amau le amau pen amau Khalkha pau a kiho lo in ah Falam pau zong kiho het lo hi. Tua mah bangin ah Falam le Zomi zong tua dan mah, Hakha zong tua dan mah hi in ah i Chin Pyine gambup pen bel khenpi thum, gam thum, ukpi thum, minam lian thum in a uk hong suak ahih manin ah hih banga i om nianua kawmkal ah tu laitakin ah, tu laitak dinmun ah i theihsa mah bangin ah 1988 kum gambuaina hong om ciangin ah gambuaina huhau in ah sang naupang tin hong piang in CNA, CNF, CNA hong piang khia in ah tuate pen amaute in ah tua hong pian a kipan in ah amaute lang a do ding galkap bek om in ah tua lo peuhmah singnuai thautawi kuamah om lo ahih manin ah 2000 kum a kipan nasia takin ah Zomi sungah a diakdiakin ah ei Zomi sungah maw, Zomite gam amau Hakha mite ahi lote lakah hong ngongtat in ah a ut bang in hong gamta in ah numei naupang dipkuat takin hong koih uh hi. Tua hi mah taleh Pasian thupha hong pia in ah hun hong paito, hun hong paito in ah Zogam 2020 kum ciangin ah Zogam galkap ZRA le EC in Kawlgam sungah camp hong nei in ah, camp hong nei hong kisakhan ciangin ah amaute do ding, made, amaute dal ding, a do masa ding hi lo in ah, i minamte haksatna, minamte lauthawngna, dinglawngna, made, launate a ventuam nading in ah, hong lausak ahi, hong simmawh ahi CNA te khut sung pan hong dal ding in ah Zogam galkapte hong kisa hi. Tua pen, bangci dia, Chin Pyine sungah CNA ahi lo thautawi a kipat, thautawi hong om masa penpen tawh hong suak pah hi maw. Tua mah in kuamah thautawi dang kuamah mah om lo hi. Tua bang in ah hun hong paito, hong paito in ah, gam hong buaito, 2021 ciang in ah gam hong buaito in ah, gam hong buaito tak ciang in ah, CNA te mah in ah, amau in ah hih Chin Pyine gam sung khempeuh uk nuam ahih man in ah, a thei bangbang in ah pan hong la in ah, NUG hong kah tak ciang in ah CRPH hong pian tak ciang in ah CRPH a zong kigawm in ah, NUG hong pian ciang in ah NUG a zong kigawm in ah, ahi zong in ah amau 2012 a galkap tawh kilemna a bawl uh ahi Ngengchenji vai pen paisan tuan lo in ah, galkap a do ciangin zong amau i bangci dia CNF ena tawh do lo in ah, thautawi tuamtuamte min tawh do ahih man in ah, galkapte pen do ung, do ung a cih hang in ah, amau min taktak tawh do hi lo ahih man in ah, galkap pen do lo hi cih pen kithei mahmah maw. Tua hi in ah hun hong paito in ah, amau pen galkap tawh kido lo ahih man in ah, tua bang a kisiatna om lo. Galkapte in zong tua bang in ah a su nuam hi leh, galkapte do takpi hi leh pen galkapte in ah CNA te i, CNF te i a camp uh, Victoria camp pen ziauzan nuam leh pen ziauzan thei ahih man in ah, ahi zong in ah galkapte hong do het lo hi. Amau nuai a a khawi uh thautawi tuamtuamte zang in ah khoih lel uh hi maw. Tua ciangin bang, tua a zatna uh pen bang hiam cih leh, nong do mah ve ua cih leh, ko CNF min tawh hong do lo, ci a paulapna a zon theih nading un ah, amau nuai a khawi thautawite tawh a do uh ahi hi. Tua hi in ah hun hong paito in ah Chinland Council ci in ah CC hong phutkhia uh hi. Tua lai ah a ngim a gelna in bang hiam cih leh, CNA in ah Chin Pyine sungah thautawi tuamtuam om lo ding, Chin Pyine sungah CNA khat bek om ding cih gelna ahi hi. Tua hi in ah hih ka gennopna in ah CNA hong gualzo zenzen leh bang piang ding hiam cih thu hong gen ding ka hi hi. CC in ah hih bang in ah Chin Pyine sungah CNA sim loh thautawi dang om lo ding, CNA bek om ding cih hong gel, cih hong gel in ah, tua hong gelna thu pen hong tangtung hi leh bang, Zomite a kipan in ah tu laitak a i gengen ahi Falam ukpi sunga omte maw, tuate na lengin bang teng, bang haksatna tuak ding a, bang suklawhna tuak ding hiam cih i ngaihsut tak ciangin ah, hih bang thu teng a nuai ah hong lui khia hi. A masa in ah tulai khangnote in ah, tu laitak in ah CC tawh kipawl thautawi tuamtuam Zomi sungah zong tampi tak om in ah, tuate in i ngaihsut mahmah ding ahi, i theihsa made. Tuate in ah bang hiam cih leh, CC te in ah, CNF te in ah, amau i policy, amau i deihna hong gualzo hi zenzen hen a, CC te pen Chin Pyine sungah hong gualzo hi zenzen leh pen, amau i sungah i lut theih nading, i suklawh nading made, ut lo pipi in ah Hakha ci mai ni in ah, CNA te i a makai pen, CNA a makaih pen Hakha minamte ahih manin ah, Hakha Laimite ahih manin ah, a masa in ah CNA CC in hong gualzawh leh Hakha te cih bangbang a ki-om ding maw, suk vo a cih leh suk ding. Laimite cih ziau ni maw, Hakha Laimite in suk vo a cih leh suk ding, to vo a cih leh to ding hi hang. Ka tawng liak vo a cih leh liak ding hi mai. Ka kheng silsak vo a cih leh sil ding hi pah hi. Tua ciangin ah a masa bang hang hiam cih leh hih pen amau Chin Pyine a minam tam pen le amau a ukpi dan in ah kituat ding ahih manin ah, majority mate, Kawlgam sungah i ci en pak le hang, Kawlgam sungah pen Kawlte mi tam penpen ahih manin ah Kawlpau kizang hi maw. Kawlpau kizang hi. Kawlgam bup pau dingin Kawlpau a kizat mah bangin ah, tua mah bangin amau pen Chin Pyine sungah Hakhate tam pen hi ung cih a gen nuam ahih manin ah Hakha lai zong sinsak pah ding hi maw. Hakha lai i sin kul ding a, tu laitak a i zat i laite pen kisin kha nawn lo ding hi maw. Kisin kha nawn lo ding hi. Tua ciangin ah Hakha Laimite ngeina ci ni. Tu laitakin inah Chinte ngeina mate. Chin National Day ahi zong na bang ahi a, Chin nitet puk ahi zong mate. Kum thak, Chinte kum thak ahi zong na, Chinte ni ahi zong na, Chin Amyotha ni ahi zong, Chin Yuza ci mai ni maw. Kawlpau in gen ni na. Tuate khempeuh i zat hong kul ding hi. Tua ahih manin ah tua teng khempeuh zang hi lehang i paute pen hong mangmang lel ding hi. Hun khat lai-in 2006 kum in ah Mizo gam ka pai cil lai-in ah Mizo gam ah ei mi a om sunsunte in ah Mizote zakna ei pau in pau ngam het lo mawk hi maw. Ei pau in pau ngam het lo hi a, Mizo gam ah sangte ah maw, sangte ah Zomi tampi tak a kah hangin ah, Mizo gam ah Zomi tampi tak a om hangin ah sangte uah Zolai kisin kha lo hi. Tu lamlam ciang Pasian thupha hong pia in ah a lungsimte hong pil in ah, Mizo gam sungah ei pau in ah ei le ei kiho zongin ah bangmah poina om nawn lo hangin ah, a beisa hun lai 2010 ma lam in ah, lam limlim mate, tua sungin ah Mizo gam sungah khua sungah i vak ciang zong ei le ei pau nangawn kiho ngam lo in ah Mizo pau thiam lo pipi in kizang hi. Tua mah bangin ah Chin Pyine sungah hih CC te, CNF te hong gual zo hi zenzen leh tu laitaka bang e, koi a pai ding na hia na cihte khawng, i zatte khawng pen kizang ngam nawn lo ding a, ut lo pipi, siam lo pipi in ah Laimi, Hakha Laimite pau kizang ding hi. Ut lo pipi in ah, siam lo pipi in ah Hakha Laimite ngeina kizang ding a, amau cih bangbang kimang in ah, amau lai kizang in, amau pau kizang in, amau ngeinate kizang ding hi maw. Tua banah ut lo pipi in ah i tu i tate mate, i u i nau i sanggamte tawh kiteng ding, a ut vua le kiteng ziau in ah, a ut vua le hong khen ziau lel ding hi. Tua dan dinmun pen tu laitakin ah i gengen ahi, CC te hong gual zo le i sup nading hi in ah, tua khit ciangin ah i huan sunga om i mehte i mehga a kipan, i khawisa gan, i hulhsa gante a kipan, Tedim DC sunga om ahi leitung sum ciang, leitung sum ciang khempeuh pen ei Zomi a nei a lam ahi, a kem ahi Zomite in kizek kha het lo in ah, amaute in hong zek in ah thu hong nei ding uh hi. Ei thuneihna, ei neihsa sung panin ah ei thuneihna khat zong om nawn lo ding ahih manin ah, khangthakte in hihte peuhmah ngaihsun in ah, tu laitakin ah CC tawh kipawl Zomi thautawi khempeuh a kipan, thautawi ahi lo politician lam a pan a kipawlpihte khempeuh in ah hong telsiam un la, Zomi le Zogam a dingin ah kamphen a kul lo Zomite, Pu Kam Hau hun lai-in, Mangkang hun lai-in gal a na do khawm Zomite kamphen a kul lote kipumkhat ta peuh ni. Namdangte in ah ei teng i kipumkhat ding lau lua in hong khen in ah, hong khem in ah mate, thaguh bawk tawh hong zolnate, tuate khempeuh um in ah taksang kei ni. Tua ciangin a nih vei, a nihna ah, nam nihna ah kong gen nop in ahih leh, Zogam sungah Zogam galkapte in ah hong gualzo hi leh bang hamphatna kingah ding hiam? Mate, tua hong gen kik ding hi. Zogam galkapte in tu hun tu laitakin ah Zogam sungah, Chin Pyine sungah mate, Zomite i tenna, Chin Pyine bek lo in ah Kali Kabaw sungah zong Zomite tampi tak om in ah, Chin Pyine sungah om zah mah om ahih manin ah, Zogam galkapte in gual hong zo hi na hen la, hi leh a masa in ah i gualzawh thaman pen bang ngah ding hiam cih leh, Kawlgam bup ah kua kumpi, kua kumpi hong kah zongin ah minam khat in hong ciamteh ding hi. Tua pen nambat khatna maw. Bang hang hiam cih leh minam gualzote pen kimangngilh ngei lo hi maw. Ki-en in ah, ki-en lian in ah kipi muh hi. Tua manin ah Zogam galkapte i gualzawh ni ni in ah, tua Zomi i kicih Kawlgam bup ah Zomi ciaptehna a tiamat piuhna om nai het lo pen nangawn zong Pasian in thupha hong pia in ah, kumpi hong kah khat peuhpeuh tung panin ah, a tiamat piuhna Zomi cih Kawlgam bup ah kiciaptehna pen ngah ding hi hang. Tua khit ciangin bang ngah lai ding hiam cih leh, hih tungtawnin i lametna ahi Federal Zomi State a ci ci maw, tua pen kingah ding hi hang. Tua i ngah kei phial ahi zongin ah a tawm pen, a neu penpen in ah Zomi kupai ohchoh khuan maw, Zomi kupai ohchoh khuan tua ngah ding hi hang. Tua Tuate nih a masa penin gen hi lehang, hihte nih pen namdangte tawh liangko kikim. Gentehna in ah hihte nga kha zenzen hi lehang Zomi a ciaptehna, mate, Zomi federal, Zomi state a kici pen ngah hi lehang, tu laitakin ah Kachin a kicite tawh liangko kikim ding hi hang a, Shan a kicite tawh, Mon a kicite tawh, mate, Takhai a kicite tawh liangko kikim in kilevel in ah om thei ta ding hi hang. Tua khit ciangin i ngah ding hamphatna bang om lai hiam cih leh, i minam laite, i minam laite, mate, i minam in lai kinei hi, tuam taktak in maw, lai kinei hi. Tuate khempeuh pen ei i kupai ocho khuan sung ahi zong, ei state sung, mate, ei i pyine sungah, Zomi pyine sungah hoihtakin i pilsinna sangte ah kizah kisin thei ding a, suakta takin ah, mate, tuate pen bata khatin kikoih thei ding hi. Tua khit ciang a nihna ah i minam ngeinate, i minam ngeinate zong pen ei le ei mah in ah Mizo gam ah Mizo gam day, mate, Mizo day a cih mah bangin ah Mizo gamte i a suahtak ni pen Mizo gam ah holiday in kiciamteh hi. Tua mah bangin ah Zomi federal state khat nei zo hi lehang, i minam ngeina ahi, i Khuado nite ahi zong, i Zo minam nite ahi zong in ah i state sungah, Zomi state sungah holiday in kizang thei ding a, tua nite ah sangsakin zumte kikhak ding a, nasia takin ah i pawi, i Zomi state ni, i Zo minam nite hoihtakin ah kizang thei ta ding hi. Kuaman hong kham in ah, ei, Zo minam ni zang nawn kei vo, mate, Khuado ni zang nawn kei vo, cih bangin ah kikham theih om nawn lo in ah, i ut le zang in ah, i ut loh ciangin zong kizang lo thei hi. Ei ut thuthu in ah kigamta thei ta hi. Tua mah bangin ah thumna ah a huam bang hamphatna om lai ding hiam cih leh, i paute pen hoihtakin ah kikem thei ding hi maw. Tu laitakin ah i paute pen Chin pyine sungah i zat ciangin ah, i lawm dangte tawh kam i pau ciang a diakdiakin ah, Hakha lai mite tawh i pau ciang, nang Chin pau thei lo maw khawng ci mawk hi. Chin pau om lo ahih manin ah, amau pau la en thei lo ahih manin ah, ei pau khawng kizang gawp thei hi maw. Tua pen khelhna om peuhmah lo hi. Bang hang hiam cih leh, Chin pyine sungah pau om lo ahih manin ah, bawngsaka om lo ahih manin ah, i ut ut in ah kipau hi. Bawngsaka om lo ahih manin ah Kawl pau a kizang hi maw. Ai a khenkhat in ah Mizo pau zang hi. Tua ahih manin ah Zomi ten federal state nei lehang, Zomi pau, ci mai ni, tu laitak a i pau, Zo pau pen kizang ding a, namdangte i state sungah, mate, i pyine sungah, ei Zomi state sungah hong pai ciangin ah ei pau hong zat uh kul ding hi. Tua mah bangin ah, ei zong mi state ah, Kachin state bang a i pai ciangin ah Kachin pau i theih a le Kachin pau kizang ding a, i theih kei a le Kawl pau tawh kiho ding hi hang. A thumna pen i minam pau pen kikem bit thei ding maw, kuaman hong khamcip thei lo ding. No pau khong kuaman thei kei cin kuaman hong simmawh thei lo, sak thei lo ding hi. Tua ciangin ah a huampi lina ah bang hamphatna ngah lai ding hiam cih leh, Zogam sungah ei i huamkhak ahi, Zomi state sungah i huamkhak ahi, leisung sumpiang, leitung sumpiang khempeuh i neih i lam khempeuh pen kuaman hong sawksak mawkmawk thei nawn lo in ah, ei le ei in, ei Zomite mah in ah, la in ah, i Zomi, i Zogam khantoh nadingin ah kizek in ah, kizek ziahziah thei hi, kuaman hong kham thei nawn lo ding hi maw. Tua hi in ah, a li veina, nga veina bang hiam cih leh, i hamphatna ding nambat ngana ah, tu laitakin i et tak ciangin ah Kawlgam sungah kua minamte hampha penpen hiam cih ciangin ah, tu laitakin ah Hua minamte hampha mahmah hi maw. Hua minamte pen amau kupai o cho khuan ngah ta in ah, hih Kawlgam bup buaina vai-ah zong amau hong kigolh se lo in ah, hong buai se het lo in ah, amau gam sung mate, amau Huate i kupai o cho khuan sung khempeuh kuamah thautawite in a buaisak loh nadingin amau cing lel mah hi. Cing hi. Kua kumpi, kua kumpi hong kah ta leh amau a kihosa ding, a kilemsa ding in ah ready sa in om ngingeu hi. Tu laitakin en ding hi hang. Huate in ah kupai o cho khuan hong ngah a kipanin ah kua galkapte in kua, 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 kua in kap ngam vet lo hi. Bang hanga kap ngam lo hiam cih leh, Huate in kupai o cho khuan hong cinya ding, hong cinya ma pekin ah amaute in ah thau hi thautangte, galvante, a kim a pamate i neihzah thum bang khol in ah mate, kiging phitphet in ah Kupai Ukchok Khuan hong cinya tak ciang tua teng khempeuh seh thum suah a galte i a neih zah sanga tam zaw deuh hong phokhiat, a tam zaw deuh hong phokhiat ciangin ah a kim a pam a te in ah thu ngam nawn loin, khoih ngam nawn loin, tu ciang dong Kupai Ukchok Khuan hong ngah a kipan in ah suakta takin, galmuang takin hua minamte om mawk hi. A gam sungah suakta takin ah sum zong pai zongin om mawk hi. Mi mun mi gam zong eng nawn het loin mate, amau gam sungah a piang pan le nate, thingteh theikuam mate, anteh theikuamte a kipan in ah tuate khempeuh tawh amau nuamsa takin om mawk hi. Ahi zongin ah gampua a om bang om zenzen uh hi le pen hih huate in ah Kupai Ukchok Khuan sungah hoih takin amau minam sung a kep zawh, a galmuansak zawh mah bangin ah gam mun tuamtuam ah om a minamte zong mi simmawh thuak het lo ding le mi zahtak ngah ding hi ci-in ah lametna lianpi ka nei hi. Tua mah bangin ah hih Zogam galkapte in ah Zogam sungah mate, hih Tedim Khazai sung le Kali Kabaw Zomite tenna sungah gual hong zo hi zenzen le pen i ngah ding hamphatna hih nam nga nam guk sung panin ah i et ciangin ah huate hamphatna, huate khamuanna, galmuanna mate, tua mah bangin ah mipite huate i khalim nuai-ah, UWSA te i khalim nuai-ah lungmuang khamuang takin a om mah bangin ah Zogam galkapte hong gualzawh ni ni ciangin ah tu laitakin amau a do min a thautawi tuamtuamte hi ta leh, ngaihsutna kibang lo tuamtuamte hi ta leh, Zogam galkap ZRA le EC hong gualzawh ni ni ciangin ah ZRA le EC te khalim nuai-ah lungmuang khamuang takin om ding hi. SAC a deih masa kuamah om khang. Ahi zongin ah SAC in ah Zomite pen, Zomite gen kei ni. Tu laitakin ah i politician naingan ji vai-ah i kikapkap, i kidodo bek hi in ah, tuni ciangciang ka theih khelh kei a leh, SAC Kawl galkapte in ah Zomite pen a kimang dingin ah kam khat zong gen ngei lo, hong do ngei lo hi maw. Ahi zongin ah Zomite cimang in henla hi leh, tu laitakin ah Chin Pyine sungah thautawi a hat penpen ci mai ni, Pasian hong ompih ahi, David bangin ah hong ompih ahi Zogam galkap ZRA le EC te lo buang CNA te a do ngam kuamah om lo hi maw. Amau gia bek kipawlpih nei het lo a do ngam pen ZRA le EC bek om hi. Tua i ahih manin ah Zogam galkapte pen Israel galkapte mah bangin ah kipawlpih nei se lo in ah Pasian a thupha a piak David banga hatna a nei, hangsanna a nei, tam ta se kei le hang, galvan hoih nei ta se kei le hang, hangsan takin ah a galte, a minam a susia thei gal khempeuh a na nang ngam Zogam galkapte ahi hi. Zogam galkapte hong khansau ta hen. Hih CNA te in ah Chin Pyine sungah amau a do ngam, a do ngam ZRA te, bang hanga ZRA te a dang thautawite hong khoih masa lo a, ZRA te hong khoih masa hiam cih pen i theihsa mah bangin ah, den a ka gen, a cil a kipat lamah ka gen mah bangin ah, gam hong buai ma pekpek in ah, mate, 2020, 2013 pek in ah Kawlgam sungah ZRA le EC hong om hi. Tua ma in ah CNA sim loh thautawi dangdang Chin Pyine sungah kuamah om lo. Tua ciang 2021 ma gam hong buai ma in ah 2020 sung in ah Zogam sungah mate, ZRA le EC in camp nih hong nei man uh hi maw. Tua in thautawi tuamtuam hong piang nai lo hi. CNA le ZRA le EC bek hi. Tua mah bangin ah Zomite in ah i theihsiam dingah CNA te in ZRA le EC bek tu laitakin cihtak sa uh hi maw. ZRA le EC om nawn lo hi zenzen le pen amau pen a dangdangte pen emsa hong koih uh hi. Tua ahih manin ah Zogam sungah a hat penpen amau kipawlpih nei het lo a a do ngam ZRA le, hih CNF te a do ngam pen ZRA le bek om ahih manin ah ZRA le hong tum in ah ZRA le hong suk cimit sawm hi maw. ZRA le gen lo in ah, ZRA i gensa mah bangin ah Zomi khempeuh zong pen i kipumkhat a amaute i lehdo ding ut lo ahi, deih lo ahih manin ah Zomi khempeuh pen hong suk cimit sawm in hong thah cimit sawm hi maw. ZRA le bek gen lo in Zomi khempeuh ahi hi. Tu laitakin ah CNA le ZRA le kidona pen Zomi pawlkhat in ah CNA le ZRA le kido hi hong ci ziau mawk uh hi maw. Ahi zongin ah CNA le Zomite a kido hi zaw hi maw. Hakha Laimite le Zomite a kido dinmun hi mawk hi. Tu laitakin ah i kidona pen i gualzawh kei a hih leh Zomi khempeuh tu laitaka CC tawh kipawl khempeuh zong no thuak ding hi. Maw? Nidang ciangin ah no mahmah zong Zomi hi uh teh ni khat ni ciangin ah ka lang hong pang ding hi uh teh ci-in hong ak ngawl mekin hong mek miakmiak lel ding hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh i gualzawh nadingin ah kipumkhat ding hi hang. ZRA le na panpih kei hi ahi zongin ah a lam khakin hong om kei un, Zomi thautawi tuamtuamte aw. Amau tawh kipawl in gal nong do thei kei zong a lam khakin ah i galte tawh hong kipawl kei ta heuh un. Maw? Tua hong gen nuam ing. CC hong gualzo hi hen lai le pen a tupna pen Chin Pyine sungah thautawi CNF bek om ding ci ahih manin ah CNF ahi lo. Tu laitakin ah CNF lamah a na pang ahi lo, CNDF lam ci mai ni in ah a tuamtuam Himalate a kipanin ah, Mindatte a kipanin ah, hih sanggam Falamte maw, tuate a kipanin ah Zomi khempeuh in ah thuak ding hi hang. Ei bekin thuak het lo in ah i vekpi a thuak ding hi hang. Tua ahih manin ah khangthakte in ah i ngaihsut dingin ah tu laitakin ah i support bang hiam maw, i support te i a policy a paipih uh bang hiam, a tuk a ngim uh bang hiam ci-in ah ngaihsun dingin ah, pum support mawk lo in ah, pum lawp mawk in ah, bang, Zogam galkap paulap in ah, gualnopna peuh khawng in ah zang in ah, pum dian gawp lo ding hi hang. I mai-a pai thu le la a na thei ahi, policy tawh a na pai ngiatngiat kipawlnate a om masate hoihtakin ah zui in ah, i makaite thu le late ngai in ah, hoih kalsuan ding hi hang. Tu laitakin ah i hun pen toi mahmah hi maw? Tua ahih manin ah khut kilen in ah kalsuan hun ta hi. A diakdiakin ah ngaihsutna a kibang lote ngaihsut kibang in ah hoihtakin ah khut kilen in gamta in kampau ding hi hang. A omsa khat phungvuh zo lo in ah a thak khat i phuh hangin ah cikmah ta in ah hong tangtung ngei lo ding hi. Gentehna in ah i huan sungah haikung khat suan hi hang a, a haikung pen mai kum a hong gah ta ding khat pen tui kisam in ah hong vul ningniang hi. Tua tui buak in ah hong khing kik hen la, hong gah hen la hi leh mai kum sungah hong gah ziau ding khat pen, tui buak thadai, hih pen a vul ding, a si ding hi lel ai ciang ci-in ah hih ci koih lel in ah a thak khat na suan leh, tua a thak khat na suan pen kum bangzah ngak ding, ngak kul lai a, kum 5 bang na ngak kikal in ah gan khat in hong tutkilsak in ah, mate, sial khat bawng khat in hong tutkilsak in ah, ahih kei leh lung khat in hong neksak in ah hi leh si thei lai hi. Tua sangin ah a omsa ahi, a kisuansa, a phungcingsa khat phungvuh in ah tua tawh kalsuan ding hi hang. A gah nek baih zaw ding hi. Tua mah bangin Zogam galkapte pen a omsa ahih manin ah tuate phungvuh in ah tuate hat nading tha pia in ah thauhui thautang tawh hih ding hi hang. Phungvuh ding hi hang. Zogam galkapte in ah i gamgi kiangkiang theng in ah gal kido ngei lo hi. Tua ahih manin ah Zogam galkap pen i supportna pen namdangte muhdahna hi zenzen lo hi maw? CNA te zong muhdahna hi lo hi. Amau zong amau mun ah hong om hen la hi leh kibuaina om lo ding hi. Zogam galkapte i supportna pen i minam vit nading hi a, i gamgi ciangciang i kep nading hi. Tua ahih manin ah Zogam galkap i support manin ah namdangte mudah kei ni. I tungah mawhna hong bawl lo mite muhdahna in ah nei kei ni. Zogam galkapte thahat nadingin ah sum le pai tawh i sep theih i sepmawh tawh mah pangkhawm in ah thu le la tawh pang in ah thungetnate tawh hanciam in ah pangkhawm ding hi hang ci. Ken hih teng ah, hih teng tawh tuni gen siam lo hi ta mah leng, hih teng tawh hong gen thu hong khum hi ning ei. Lungdam ei, gen khial a om leh, a za ngai mimal khempeuh in ah ngaihdam bawm a na khiat tak un ci-in ah hih teng tawh thu hong khum hi ning ei. Lungdam ei maw? Topa thupha. Zak nop ei, Pu Peter Kim zak nop ei. Zogam sungah ZPCC, ZRA EC, minam makai, minam galkapte hong gualzawh ni ciangin, tuni ciang dong i galte in ah a sawm a simvei Zogam hong tuanto in ah Zogam sungah ZRA EC te hong kap in mun tuamtuam ah ambush hong bawl ta leh tuni in ah Zomi galkap, Zomi mipi galkapte tuni ciang dong Topa in ah hong kepsak in ah liam le bai a omte zong tuni in ah mipi panpihna tawh kikem thei in gilkial dangtak in om lo hi cih pen a thak in ah, khatvei na genna tungtawnin i thangahnate kizasak sawn a ngei. YouTube panin ah zong na en uh ngei, YouTube zong subscribe na piaksak un la, YouTube ah zong dotna pawlkhat om in ah YouTube ah, Pu Henry ahi zongin ah dotna pawlkhat om in dawn nop le dawn thei hi in ah. Hiah, pawlkhat in ah Zogam, ZRA Eastern Command galkapte, ZRA EC mipi galkapte a taikhia 200 bang om hiam cih khawng om tawh ciang in ah Facebook tungah tu laitakin ah, comment hong pia zong tampi om, star hong pia Pau Pu in ah, tulval a sim hong pia Kham Khan Mang in zong, 500 sim hong pia maw, nakpi takin lungdam ei. Hih bangin ah minam a ding na panpihnate uh Topa na thakin ah thupha hong pia hen aw. Tu in ah a nuai-ah comment hong at suk zom un la, tu laitak na minte uh ciamteh nuam in na minte uh hong pulak kik nuam ka hih manin, tuni in ah minam a ding mapang nuam, a kihel nuamte hun om lai hi. Hun minute 15, minute 10 nei lai i hih manin ah hun sungah tuni in ah minam a ding na pan theihna, na sep theihna, na kihel theihna, tuni in ah na thatang ahi kei zongin na sum na pai, na hih theihnate tawh a kihel dingin ah tuni in ah hih lai mun panin ah, hong hanthawn ing ei. Comment ah hong at suk vo, na min uh le na phone number uh na ciamteh in ah hong pulak nuam ing ei guai. Zomipihte 10 bek ahi zongin, 20 bek ahi zongin, 30, 40 ahi bek zongin ah tuni in ah Zogam bup kilam nading, Zomite, tualsuak thuneihna Zogam ah ei le ei zingvai hawm a, ei le ei thuneihnate Zogam ah a kilam nadingin ah tuni in ah mapang khawm ding, thasan khawm ding hi hang cih khatvei kihanthawn hi hang. Share zong na piaksak vo guai, share zong na piaksak ziahziah un la, a thei nai lote zong, na theisak sawn un la, like hi ta leh star hong pia behte zong nakpi takin lungdam maw. YouTube ah zong na hawh ung ei, YouTube ah zong, piakhia nuamte na hong at ziahziah un la, tua ah zong na sim ung ei, na sim kawmkawm ung ei. Dotna tuamtuam khawng ahi zongin ah om leh hong at ziahziah vo, minute 10, 15 sungah a piakhia nuamte ahi zongin ah, hiah, na sim kawmkawm nungin ah Pu Henry in ah a gen nop khawng om a, dotna khawng a dawn nop om ahi zongin ah man a om leh, amah kam khat kam nih cih bang amah gensak hi ni ei. Pu Henry, na gen nop bangbang om khak leh lah hong gen un maw. Om pak kei leh tu in ah, gen nop tuamtuam om leh Pu Kam Lian, ZCD President Pu Kam Lian zong hong kihel thei in ah, amah zong a gen nop bangbang, a gen dingin ah, Pu Kam Lian na gen nop bangbang om leh nang zong, hong gen o leh nang in ah hun hong la o leh. Ka gen pak lian ding bel om kei ven tu laitak maw. Tu laitakin bel zanin Wilson ci ngai ven ZNP maw. A kong pen khin ci ka. Tua le amau kua president, vice secretary ci kong suak phot le. Tua amau pai zia hin cin maw. Hi a tam lo siang gen le. ZCD pan a teng vei le maw. Ka son te le. Ka zang no ni ka America pan ZTF te, We Love te i huzap zong pai nung mai. Ka ti ciang tua deposit teng za pen tua te lakah ip sung sawk a pe ding lian um khol kei zong aw. A tuamtuam, hong sim suk nung e om leh comment piakkhiatna hi zong in ah maw guai. Zogam Zomi a dingin ah a piakhia nuamte, ZRA Eastern Command galkapte a dingin ah tuni in ah khasim a i piak, na piakkhiatna sumte mah Zogam a dingin ah a kipia hi. A kikhak den maw, tua ciang ah ZPCC in ah minam gamvai ah nainganzi ah a nasep a mabante nakpi takin ah zomto thei. Tu laitakin ah 2021 SAC in ukna lak ciang in ah tuni in ah i minam sungah minam kei kua ka hiam cih a kitel lo zong tampi om mataw, i minam i gam i lei a mansuah zong tampi om kha ding. Mate, minam tuamtuam a suak zong tampi om kha ding ahih takteh tuni in ah Zogam Zomi i cih i pu i pa khang a tuni tan a Zomi, Zopau tawh a pau ngiatngiatte i hih mah bangin ah tuni in ah i gam a dingin ah thasan khawm ding hi hang. Comment ah hong at suk ziahziah vo le guai na simsak ziahziah nung ei. Minute 10 bang hun, minute 15 bang i ci in ah minute 10 bang a nei lai hi hang ei. Tua khit ciangin ah a kihel mante a hampha maw? Na kihel man khak le hampha, na kihel man kei le a kik ah kong kihong lai ding hi ei maw? Tha ngah mahmah ngei. La dawng khat khawng om dia le gam ngaih la khawng a za nuam i om hiam mipite? Gam ngaih la i za nuam hiam o? A la lam zong kiphuak kim khin mata, hiah lawmte cih dan in ah a la lam zong kim khin, a thu lam zong kim khin. Tuni in ah i Malaysia Kuala Lumpur Zomi Khawmpi maban thukimnate tuni in ah kipumkhat in ah taksuah nading, pumkhat in ah lawng khat in ah i din nak le tua thukimnate Zogam ah tuni in ah a kizang ding, a po ding, a gah a kine ding hi zen hi. Tua gah a ne nuam, tua gah a lo nuam in ah tuni in ah Zomite a hanciam hi hang. Zomite thukimna, Zomite zingvaihawmna, Zomite maban khempeuh a taksuah nading, leimong dong a om Zomite, i om omna a om Zomi khempeuh a kihanthawn hi hang ei. Star long piate i ta leu cin zong lungdam ei, dena kong cih mah bangin ah ZNV Corp member zong kibehlap maw? Pasian thupha tawh ZNV Corp member na lut le dollar 100 hi in ah, tua ciangin ah dollar 100 khasim in ah monthly na piak nop le dollar 20 member na kihel limlim nop a, Zomite minam kalsuan, minam vai kalsuan zia, thu le la tawh kimakaih zia, tuni in ah naingan zi i cihcih tuni ah i buaipih koi bang hiam i thu i late ci a thei nuamte in ah tuni in ah ZNV Corp ah member kilut thei in ah tua tungtawn in ah thu kigen thei, thu kisung thei hi. Jem Mung Hat Zaw lungdam ei. Star nong piaksak tangtang, live nitak sim in ah tatsak lo in ah star nong piak man in ah Topa na zah tampi in hong thuk ngiat hen o. Jem Mung Hat Zaw lungdam ei. YouTube zong na en uh ngei guai, tuni in ah ZPCC Information and Media te hanciamna tawh tuni in ah hih lai mun ah Muvanlai Project i neih pen a kizom toto thei suak ahih takteh, zing ciangin ah zong Pasian in lampi hong honsak le hun hoih hun pha i ngah le i Zomi movement pen Zomite lunggulh, Zomite federal democracy i cihcih a tangtun masiah dongin ah tuni in ah Zomi a neu a lian a khang a khang in ah tuni in ah Zomite minam thu pen a kizom toto ding hi a, Zogam sung hong sik, Zogam sung hong gal bangin hong nei, hong kap, hong sim, i mipih i sapihte tuni in ah Zogam sung panin a dal dingte hi hang, mahpang dingte hi hang cih pen khatvei a kihanthawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen o. Lungdam ei, hunte tawpna lam hisak ni in ah tuni a hong kihel man lote share hi ta leh, comment hi ta leh na share sak sawn un la. Zing ciangin ah zong i vekpi in ah thasan khawm ni in ah, zing ciangin ah zong kipat baih sawm ni in, tuni in ah hih zah ci ni in ah, Pasian in i omna ciat ah thupha hong pia hen la. Tuni in ah hih lai mun ah Zomi movement i Malaysia Kuala Lumpur Zogam Charter 6 in ah kalsuanna i maban khempeuh Zogam ah a tangtun masiah dongin ah tuni in ah leitung bup a om Zomite Israelte bangin ah kigawm khawm in i gam mite in hong sut nuam mah ta se leh i gam pen tuni in ah a kem ding, a humbit ding, SAC khut sung panin ah i deih suahtakna i ngah masiah dongin ah tuni in ah a khang a khang in ah tuni in ah hanciam ding hi hang cih pen tuni in ah i omna ciat ah i mawhpuak hisak ding hi hang. Topa'n thupha hong pia hen. In ah hunte tawpna lam hisak ni in tuni in ah hun kikhak nading in ah thungetna hong neihsak ding in ah hih lai mun ah Pu Henry nang thungetna hong neihsak ve le maw? Tuni a i Muvanlai Project ahi zongin ZPCC, ZRA EC, galkap lam pan makaipite hi ta leh, ZPCC pan makaipite hi ta leh, tuni in ah minam adingin ah nasem nuam, nasep senpi lo a, na a sem minam ading a piakhia nuam, sum le pai nei lo a kipiakhia nuamte ading ahi zongin, tua ciangin ah minam vei a, minam it a, itna veina bek hi lo a sepkhiatna tawh mah tawh veinate zong a khahkhiat nading ahi zongin, tuni in ah hih Zogam Charter siksan a Malaysia Kuala Lumpur khawmpi 2019 a i neih hih Zomi khawmpi, Zomi buppi thukimna a tangtun nadingin ah i kalsuannate zong thungetna hong neihsak inla, tua ciangin ah hih Muvanlai Project zong lawhcing in ah mabante i tut zawh nadingin ah, eite khempeuh nang hunpha thuphate, mipi ta le makaite te nang thungetna nong neihsak dingin ah hehpihna tawh hong cial ing ei le. Lungdam ei, tuni hong ente le like hong pia, star hong piate tungah lungdamna tampi tak piang. Ina cing ciang nong kizom kik dei mana cing ciangin zong, na vek un ah nong pai kik uh a, bang hiah pia ding cih khawng hong kiging a nong om ding uh, i gam i lei a ding, i gam bit nading hi, ZRA te a kei lo a, ei teng i pankhop ciangin amau a sem ding a en, sum le pai tawh a huh dingte ahih ciangin ah, deihtakin ah mapang khawm ni cih tua hi in cin ah thu ngen khawm ni le lungdam ei. Na khawm puan. Ya, Malaysia panin a lim 50 tawh Zolei ah cih la ngai nuam in ah a ready hiam ah Thangno Malaysia a lim 50 tawh la khat deih pak ven maw. YouTube panin ah ka na et khak hi in ah Thangno in ah tua khat hong ngen a ready le la hi a ready kei le zing ciangin ah hong honsak ding hi ung ei. Media te. So, yeah. Ok, zing ciangin ah hong hong nung ei, Thangno hehpihna tawh na telsiam inla, zing ciangin ah Sianaw Zolei ah, mate. Sianaw Zolei ah cih pen zing ciangin ah, media te tungah, a ready thei dingin ah hehpihna tawh na ngen nung in ah a lim 50 tawh maw, na na ngetnate nakpi takin lungdam ei. Topan thupha hong pia hen aw le, YouTube lam zong tampi takin ah na etsak na hih manun Topan ah comment i ta le a pia khempeuh nakpi takin lungdam. Lungdam ei le Pu Henry. Ai le thu ngen ni, lungdam ko ni. Ai lui Topa Pasian, Topa nangmah in ah tuni ka vai khempeuh a patna a laizang tawp dong nong ompih manin ah a gualzo ka hi uh cih ka kithei uh hi. Topa Pasian, hih sungin ah ka lungsimte uh a kigawm khawm ahi ka kisapna khempeuhte ahi zongin, ko theih loh kisapna tuamtuamte Zomite a dingin tampi tak om dei man Topa nangmah a thei na hih manin thupha hong pia, ko sep theih khawm teng khempeuh i sum donna, sum zonna, piakkhiatnate Topa Pasian nangmah in ah ko i ka target uh i dollar 50,000 ka ngah zawh nadingin khat kia bek ahi thei lo ahih manin Zomi khempeuhte in ah 10, 100 cih bang pangkhawm in ah ka hih theih uh leh tua dinga ka hih theih nadingun thupha hong pia in Topa Pasian. Ka makaite uh omna ciat uh thupha hong pia in, ZPCC makai zongin, ZRO le ZRAC makaite zongin Topa omna ciat uh thupha hong pia in, khang sawtpi hong makaih thei dingun Topa thahatna le pilna siamna thuphate hong piak behsak lai in. Topa Pasian, gam sunga mi gam le lei a dingin a cing a kem ahi Zogam galkapte zong a mun ciat uh omna khempeuh Topa bitna na omsak inla, gal le sate tuah ciangun gal le sate a dal zo ding le a hawlkhia zo ding, a gual zo ding a tung uh ah, a tuancil zo dingin ah ka tangvalte uh thupha hong pia, siamna, hatna, pilnate hong pia in Topa Pasian. Nangmah in ah na vantungmi galkapte, commander in na omsak inla, nangmah in vantungmite, vantungmi galkapte in ompih peuh leh gal lel ngei lo ding, gal zo den ka hih manun Topa Pasian, nangmah in nong patna nong ompih mah bangin ah tawpna dongin ah Zogam Zolei ka ngah kik ma zong uh nangmah in ah na vantungmite tawh nong kithuahpih ding zong ka deih uh hi. Topa Pasian, mite hangin ah Zomite genthei mahmah in ah Singapore ah lo kuan thei loin, sum zong thei loin, pilsin thei loin, zato kah thei loin, khualzin thei lo a om ka hi uh. Topa Pasian, hih khempeuh hong sukmaisak inla, Zomite ko le ko ki-ukin, ni khat ni in ah ko le ko suak taktakin ah na semin, sum bawlin ah, pilsin in ah om thei a, hauhna ahi zongin ah, sum le pai bawlna ahi zongin ah, tuate khempeuh suahtakna, minam dangte tawh kibang in ah suahtakna liangko kikim ka ngah theih un thupha hong pia in Topa Pasian. Hih sunga, Zoom sunga hong kah khempeuhte zong thupha hong piak beh inla, live hong ente ahi zongin ah, YouTube a hong ente ahi zongin ah, thang pia khempeuh nangmah in ah amau sep le bawlnate thupha hong piak beh ding le, a diakin ah pia nuam napi in ah pia zo lote zong Topa Pasian piak zawh nadingin, nasep nei lote nasep hong piaksak inla, Topa, Ka ngahna tung panin ah nang tungah lungdam thukna hi dih hi henla, nang tungah lungdam thukna in ka Zomi uh, Zera le te ka huh zawhna hong hi nadingin thupha piak ben le mailamah ka hun ka vai khempeuh nangmah in nong makaih to tawntung dingin muanang suan nang nei lo in ta ka Topa Jesu Khristu min suan kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Zingciang ah kimu kik ni ei Zomite. Topan thupha hong pia hen aw, omna ciatciat Zogam, Kawlgam hi ta leh mun tuamtuam ah. Ci ni ei le Topa thupha.